достар, һеҙҙе иң тәүге башҡорт видео каналында сәләмләйбеҙ. Бөгөн һеҙҙең менән Йәш әсәйҙәр, мин Ләйсән, Рузилә, Фатима. Ҡыҙҙар, шундай тема. Беҙ бит инде теге сығарылышта һөйләшә башланыҡ. Балаларға әҙерәк кенә ҡайһы берҙә асыу килә, тиеп. була. Ләйсән апа, һин әйтә башланың, бына балаларға әсәнең кәйефе ныҡ тәьҫир итә. ныҡ тәьҫир итә. Әйткәндәй, быны һеҙ ҙә үҙегеҙ ҙә һиҙәһегеҙҙер, бына әгәр ҙә саҡ ҡына нимәгәлер көйә башлаһаң, минең Назам да нисектер бызмырлай башлай, тик ятмай. Ул бына нисек әйтәйем? Баймаҡтарының һүҙеме? Шулайҙыр. Ул бына тик ятмай, бына мыңғырлап, ыңғырлап, бына үҙенә урын тапмайынса, ҡайҙа ҡуйырға белмәй үҙен. Әгәр дә мин ябай ғына менә тормошта теге бер ниндәй ҙә ҡайғым булмаһа тип әйтәйем микән, балам да тып-тыныс. ниндәй һүҙ булды? Бызмырлай. Бызмырлай. Һинең яра балаң бызмырлай ғына. Ә минең балам бит ысынлап та Ыңғырлай. Ыжғырлай. Юк, ул ысынлап та мин әйтерһең, ул илай башлай бер яҡтан. Малай булһа ла мине ныҡ һиҙә. Мин ышанмай торғайным. Кемдер кемде һиҙә, кемгәлер кемдәндер шундай мына телепатик рәүештә нәмәлер бирелә. Минең балам ғәҙәттә ул шундай ауырмай, һау сәләмәт, Аллаға шөкөр. Ләкин миңә асыуланырға ғына мына етә, мына ныҡ итеп асыуланғанда мына эстән шундай Ҡурғылып сыға. йәнем көйгәндә шулай итеп, бит. Нисектер шул ваҡыттарҙа, һәм ул бәләкәй генә период түгел, мәсәлән, кешенең ғүмерендә була шундай ниндәйҙер еңел булмаған период дип әйтәйек, бит. Аҡлы ҡаралы саҡтар. Минеңсә шулай итеп әйтергә була. Шундай ваҡытта минең нисектер балам ауырып китә. Ул ысынлап та шулай. Әгәр минең менән ондай нәмәкәй булмаһа, мин ышанмаҫ инем. Тимәк, улар ысынлап та улар шуны һиҙә, тоя. Миңә ҡалһа, беҙ бит инде ҡыҙҙарҙы үҫтерәбеҙ, Фатима, малайҙарҙы нисек бағыу икәнен белмәйбеҙ. Шуға һинән күберәк ниткә килә, сөнки Малай менән нисегерәк икән? малай менән нисегерәк икән. Һин малай артынан бараһыңмы? Барырға ине. Ярай, мин дә ҡыҙартынан барам. Ярай. Бергә барайыҡ, ҡыҙҙар, бергә барайыҡ. Һәм әйткәндәй, ысынлап та бына ошо бәйләнеш тураһында килгәндә, әсәй менән бала араһында, ул ғөмүмән алғанда ҡарындан уҡ килә бит ул. Менә үҙегеҙҙе ауыры саҡты иҫләйһегеҙме? Әйткәндәй, рәхәт саҡ. Һәм бына ул эстә бит инде, һәм бына хатта ул яралып ҡына бына тәүге теге хәрәкәттәр эшләй башлағанда, әйткәндәй, мин үҙемдең ҡатын-ҡыҙ булыуыма ныҡ шатмын, белмәйем. Сөнки ир-егеттәр уны һиҙмәй. Ир-егеттәрҙең эсендә аҙыҡ түрек кенә ҡылғырҙай. Йәки башҡа нимәләр? Һауа. Быны мотлаҡ ҡалдырырға кәрәк була. Әйткәндәй, бына егеттәр, улар әлбиттә һиҙә, бына мин һәр ваҡыт Динарға һөйләй торған, ой, йәнкәйем, ул былай итте, ул тегеләй итте. Һәм бына ҡулын һалып ҡарайым бит инде. Әммә уны бына ул тулыһынса һиҙмәй. Ә бына беҙ әсәй булғас, ул беҙҙең эсебеҙҙә булғас, шуға шул бәйләнеш бигерәк тә ныҡтыр. Һәм тағы ла әйтәләр, бына беҙ ҡыҙ бала ҡарайбыҙ, белмәйем, һинәҙең Тәлғәт менән нисектер, бына минең Наза, минең тип әйтә, беҙҙең Наза, әтәй менән ҡалһа, ул бөтөнләй икенсе бала. Динар менән бөтөнләй иламай тип тә әйтһәң була. Бына бәлки ул менән арыйҙыр, талсығалыр көнө буйына, белмәйем. Әммә Динар эштән ҡайтып инәме, йәки Динарға мин баланы ҡалдырып китһәм, ул йылмая, көлә, уның донъяһы түгел. Нимәне аңлата? Тимәк, һинең башыңда күберәк уйҙар, һин һәр ваҡыт нимәлер торғанда борсолоп йөрөйһөң, һәм шул балаға күсә. Атайҙар улар нисек? Белмәйем. Ятамы, ята. Белмәйем. Бәлки был бына миндә бит инде ғаиләлә бер генә ҡыҙыҡай, минең бит инде ағайҙарым, мин дә атайыма нығыраҡ бәйлемен. Әммә әсәйемде мин әлбиттә һиҙәм, тоям, әммә бына атай менән булғанда мин нисектер үҙемде яҡлауыраҡ, бәлки шунан да киләлер теге көс, белмәйем бына. Шул турала Менә һин әйттең, әсәйеңде тояһың тинең, бит. Тимәк, беҙ әле теге үҙебеҙҙең балабыҙҙың тураһында, үҙебеҙҙең балаларыбыҙ үҙебеҙҙең әсәйҙәр тураһында онотмайыҡ. Бәйләнеш тураһында һөйләшәбеҙ, ысынлап әсәйҙәр тураһында, һеҙ үҙегеҙҙең әсәйҙәрегеҙҙе тояһығыҙмы? Һиҙәһегеҙме, нисек? Нисектер һиҙемләү көсө миңә бирелмәгән шикелле ҡыҙҙар. Минең логика менән генә эш итәм, шуға нисектер был тойға мотлаҡ буласаҡ. Бәлки һин уны әле үҙең просто уға иғтибар итмәйһеңдер. Иғтибар итмәйемдер. Шулай үтергә кәрәк бит. Менә мин әсәйҙәр тураһында нимә генә әйткем килә. Үҙемнең әсәйемде мин тоям һәм телефондан һөйләшкәндә шундуҡ менә ул нисек кенә тауышын йәмле итмәһә лә, мин барыбер уны аңлай алам. Нәмәлер
булган. Нимәлер әйтеп Һәм үземнең әсәемде мин тоям һәм икенчеле әйткем килә. Менә минең бәйемем Илнарның әсәһе. Кызык кына шундый бер бәйләнеш бар. Бәем ул ысынлап та берәй нәмә булганда шылтырата. Һәм ул шундый карамай, нимә булды? Нимә булды дип ул былай гына шылтырата. Ысынында нәмәләр булган. Я теге я кемдер авырып киткәнме, я кемнеңдер белмәйм, кайдалар нәмәләр bilmem neler bulgan. Nasar хәлдә түгел, ләкин Һин әйтергә теләһәң инде кайнак кешеләр шулай ук ул һидә. Әйе, ул мәсәлән безнең гаиләне һидә. Шулайдыр әйткәндә, ул бөтенләй менә бөтен хатын-кызларга ла кагылгандыр ул. Миңа башка дигән. Улай түгел. Һәм кызлар әйткәндә Бәлки ошо каналдан һуң минең шул һидемләр күсе үсер ул кызлар. Хезмәт бер Һиндә бар, Фатима, һин уга игътибар гына итмәһен. Ләкин мин әйтәм, нимә һидәм? Был башкорт видео каналы мотлак рәвештә шәп буласак. Әйткәндәй, кызлар бүгенгә был сыгарылышны тамамларгалыр. Рузилә үткән сыгарылышта ук вакыт әйткәйне, без һезгә йыр өйрәтәбез дип. Бүген без тагы ла һезгә бер тагын йыр өйрәтәбез. Бишек йыры өйрәтәбез. Әйе, Ул да булһа, Бишек Киләһе йырда ла дуслар безнең белән бергә өйрәнегез, балаларыгызга был йыр охшар. Был төркем яшәсәләр. Әйе. 1, 2, 3, башлайбыз. Әйдә, Рузилә, Бишек йөрү конкурсында ошо йыр менән эше катнашайм. Бана шундай бик матур бишек йыры өйрәндек. Кызлар һезгә лә мөгаен охшагандыр. Әйткәндәй әсәйләр, әгәр һез дә үзегезнең балаларыгызда ниндәйдер үзенчәлекле бишек йыры белән бәүтәһез икән, безгә бу турыда мотлак җиткерегез. Без дә һезнең йырыгызды өйрәнербез. Безнең видео каналга кушылыгыз. Комментарийлар языгыз. Киләһе сыгарылышка кадәр Хушлашабыз. Йорттарыбыз имен, күктәребез аят булсын кызлар һәм егетләр. Һәм әсәйләр атайлар. Ясин апай. Tamam. Хүндерегез.